Hai boys, da chi'n iawn? Wan ta, oherwydd bod y gyms di cael, y Ganolfan Hamdden di cael, a da ni'n mynd i dwmsio bych chi mwy. Reis, mae rhaid i ni ddechrau meddwl amdan y ffitrwydd ni, oce? Iawn, ond be gynnu fi fama ydy circuit, iawn, circuit, a sydd wedi cael ei wneud efo stwff dwi wedi cael hyd i rownd y tŷ. Stwff dwi wedi cael hyd i yn y garage, stwff dwi wedi cael hyd yn y shed, a stwff gynnu ni yn y kitchen, iawn? Pethau fel tinia beans, efo chi. Ond ta, mae gen i fi berson yma, dwi'n mynd i wneud hwn, ond gen i fi rwy'n yma edrych yma efo fi sy'n mynd i wneud o i fi, oce? Iawn? Dwi wedi setio fyny 6 station, oce? Iawn? A mae'r person yma yn mynd i gerdded drwyddo fo, iawn? Oce? A wedyn da ni'n mynd i wneud o'n iawn. Ond ta, y person yma ydy, eich bod rei yn chi'n nabod o, Dani Brwcwel, oce? Blaenwyr, Cwp Pêl-droed Gaernarfon, ia? Oce? So mae Dani yn mynd i fynd drwyddo fo i fi, ond beth mae'n mynd i wneud fo gyntaf, di gerdded drwyddo fo. Okay? A beth dwi am wneud ydy dweud, ta bod o'n cerdded drwyddo fo, dwi am eglur i chi beth dwi wedi wneud, okay? Iawn? Ond ta, beth dwi'n wneud y fama ydy dwi wedi cael i'r ystol, rownd y tŷ, reit o gen y rei yn chi ddim ystol, okay? Iawn? Dyna, mae'n siŵr beth chi'n deud ych hynna. Ond beth ydych chi'n gallu defnyddio, di rhywbeth ydych chi codi dros eich pen, okay? Ond ta, di hwn ymryd drwm, ond mae'n just digon drwm i wneud beth da ni eisiau wneud, okay? Dwi wedi rhoi matras yn y canol, dwi wedi teio fo damad ar ag, a beth dwi wedi wneud ydy rhoi tin beans i fewn yn y matras, a mae yna 4 tin beans yna wneud o dim bach yn drymach, oce? Be dwi wedi wneud wedyn ydy wedi cael bambŵ, a dwi wedi cael hyd i corn, so ydych chi'n gallu gwneud hyn efo tynnu a paent, o reit? Neu chining, neu beth bynnag, rhaid chi just iwsio, dim bach o'r imagination. Wedyn, be mae'n ei wan ydy jumpio dros nhw 4 gwaith, i lawr, press up 5 neu 2 waith, jumpio drosodd eto, 4 gwaith, ac i lawr, press up, ia, 2, 4, 5 gwaith, oce? Iawn? Ond ta beth ni'n neud o fama, da ni'n gweithio ar yr upper body, a da ni'n gweithio ar y fitness, a da ni'n gweithio ar y coesa. Be gen i fama hefyd ydy, dwi wedi cael hyd i'r tybio yma, barrels y tyniau mawr yma yn y shed, a dwi wedi cael hyd ydy tamad y coedyn, reit? A dwi wedi defnyddio hwnna fatha bench, oce? Mae hwnna'n gweithio ar yr coesa. Wan, da ni'n gweithio ar y stumog. Sa chi'n gallu defnyddio eich pêl i wneud hyn, ac hefyd sa chi'n gallu defnyddio pêl yn lle'r corns, sa chi'n gallu jumpio neidio dros y pêl. O reit, 2 bêl o bob ochr i'r matras. Chdi dan, sy'n neud rhyw 5 i 10 o hein, a wedyn symud ymlaen. Da iawn, Dani. Ond ta, da ni'n mynd lawr y draif, a beth dwi wedi gwneud efo yma ydy llenwi'r tybiau efo dŵr. Reit, so gennych chi 5 plunge ymlaen. A wedyn 5 i 7 lunge yn ôl. Oce. A wedyn eto, ar ôl darfod, cerdded yn ôl. Neu rhedeg yn ôl a cychwyn eto. Okay. So wan mae Dani mynd i sbidio fe fyny dim bach. Okay. Mae hwn yn gweithio ar eich sgwydda. Reit, a cefn y bricha. Eto, gweithio ar yr agility, gweithio ar yr ffitrwydd. A wan gweithio ar y sgwydda, ar yr upper body. Hwn gweithio ar y coesa ac hefyd ar y ffitrwydd. Mi wneud dan hwn sy'n rhyw 4-5 gwaith, ia? Ond ta eich bod yn edrych yn hawdd, ond gwylwch chi fi de, fyddwch chi'n chwthu ar ôl wneud o rhyw 3 gwaith. Ond ta, sy'n ni'n awgrymu bod os da chi'n neud hwn, neud hwn yn slo, peidwch mynd i lawr i gyd yn dechrau, oce? Jyst mynd hanner ffordd, os da chi roed yn hyn o blaen, mae Dani'n neud hyn yn aml. Chi. Oeddech chi bod Dani wan yn dechrau chwthu.
okay? Da iawn, Dani. Reit ta, so eto, reit, dwi'n gwybod os wneud hwn helpu, okay? Ond anyway, dwi eisiau chi neud wan ydy keep safe, ia, ag peidio mynd allan, please, boys, cos da ni'n gwybod bod mae'n bwysig i ni gyd, ia, aros i fewn yn y tŷ, yndi, okay? So keep safe, ia, ag stay at home, okay? Hwyl, boys.